Drage moje cure, dobrodošle na kanal. Danas ću vam pokazati kako se možete našminkati za svaki dan, za posao, za faks, za školu i da pri tome svemu ne stavljate jako puno proizvoda i da ne opterećujete lice ako ne morate. Ako vam se sviđa ovaj današnji make-up, ostanite tu. So let's go! Ja bih preporučala, ne znam, recimo Slikovu CC kremu koja je meni genijalna. Znači, već prvi korak je da prekrijete sva ta crvenila, sve te točkice, da ujednačite ten. CC krema znači inače color correcting. Pudere i kreme možete nanositi kako god vam paše. Možete prstima, možete nekim četkicama. Recimo ovako četkica je jako dobra jer je jako mekana i jako lijepo raznosi to. Ili trenutni hit, a to je Beauty Blender, odnosno ova spužica s kojom u stvari natapkavate to. Sad par tih nekih točkica i tih crvenila ćemo riješiti sa korektorom. Najbolje da dođete u dućan i da jednostavno uzmete si vremena, da isprobate prave nijanse i pudera i korektora i svega, jer je to užasno važno da nađete pravu nijansu i ono što vam dovoljno prekriva. Sljedeća stvar na koju idemo je korektor ispod očiju. Isto nemojte previše stavljati, točno odmjerite onoliko koliko vam je potrebno. Treba malo i u te zonu i ova mjesta koja su znaju biti tamnija ili crvenija. Obavezno izblendat da ne ostanu fleke svjetlije. Smočila sam ovaj Beauty Blender spužicu. Neko ima više, neko ima manje obrva i muku muči s njima. Pogodite dobru boju. Ja nemam čak toliko dobru, malo je ovo presvjetlo. Ali dobro. Sad ću staviti samo malo bijelog pudera. Translucent, ne znam uopće kako se to kaže na hrvatskom. Ajmo reći neki transparentni, da se ne počne onako pretvarati u crte ispod očiju. Važno samo malo Važno je iskonturirati oko i to se uglavnom radi sa mat sjenilima, tipa ovih. Ja ih užasno volim jer su im pigmenti full jaki. Neutralna bojica na kapke, koja god može biti bež, može biti roskasta, može biti bijelkasta. Da vam malo otvori oko. Dim je sad ta. Jako volim otvoriti si oko u kutu. Možete i prstom opet. Idemo lagano na konturiranje. Pratite, znači, prirodan oblik, odnosno svoju kost. Možete malo dignuti ovako. Bitno je ne nanositi jako puno jer onda će se vidjeti užasno rubovi, a treba to dobro izblendat. Pogotovo s nekim čistim kistom. Možete malo ispod oka. Ja ne bi više, ja bi eventualno stavila još neku olovku, smeđu ili tuš, kako volite, kako se s čim snalazite. Stavit ćemo malo broncera. Mislim da je ovo moje najdraže rumenilo, roskasto mekovo sa laganim sitnim šimerom. Najviše volim umjetne trepavice, ali stavljam sad trenutno serum koji mi super pomaže za rast trepki. Natasha Denona, to je to. Stalno ste me pitali koji je ovo. Evo vam ga sad na
to je to. Da ne snimam, bilo bi puno brže gotovo i bit ćete vi puno brže gotove. Ako vam se svidjelo, stisnite ovo. Pretplatite se na kanal jer će biti još toga. U sljedećem videu ide upgrade ovoga. Znači, ako na večer idete negdje, nemojte skidati cijelu šminku, nego ćemo samo na ovo nadograditi nešto novo.